Oi, Da, manga tu, Da? Ya, kuah. Mintak tahu Uda, Dek. Uda siko preman mah. Eh, sanai tu, Da. Bukannyo Uda numbok gigi siko. Angin tahu se urusan urang. Ah, manga siko? Biaso, Da. Wifi perai. Ah, utang wifi, wifi deh. Ang pado ngangkang, duduak situ, uncang tolong paja tu ah. Eh, iyo, iyo, Da. Aduh, tampek manumbok, eh. Eh, Bang. Eh, manga, Dek? Sia nan padian? Pacah muncuak, oh, dalam pado padian kau, eh. Eh, ndak, udah, udah. Pacah udah, dah. Maaf, dah, maaf, dah. Wah, ini apa padian, eh? Bia, Bang. Dia ka pai numbok dia. Manumbok? Yo. Siko bisa, Bang? Sana, Dek. Yo, pek lah. Angkau manumbok ah? Numbok ban. Ang caliak tu ah. Numbok ban, Bang? Yo. Dia nak mangecek lah. Atas nama Dapau, ah? Awak. Silakan masuk, Bang. Eh, ya. Jadi hari ko sanak Uda Pau barado di MN Dental Care. Ah, Uda Pau manumbok gigi sanak, gigi yang balubang, sakalian marasiahan karang gigi tu sanak. Ah, bia muncuang Uda Pau tu ndak babaun doh gitu. Dan kaba baiknyo sanak kini, aduh, ah, sanak, jalan sanak. Nah, kami dari MN Dental Care saat ini punya promo besar akhir tahun. Bagi yang penasaran, bisa datang langsung ke MN Dental Care, Jalan Cindomato, nomor 22, Labai, Kecamatan Nanggalo, Kota Padang. Atau bisa kunjungi IG kami di @mn_dentalcare. Ditunggu ya.